iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-ura yung istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiyoman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apay ngantong ta kayo ngay! Saan mo kasi katipudpud no ngay naka? Saan ka di? Sumargan kan! Saan ka pinadakal tapno bastusan naklaan? Uray bali-balik tadib ti lubong! Saan ang mailibaka siya tinang tagibikan ng padakkalkin ka? Agyaman ka! Tasana ka daka sa tao? Iso pinadakal ka? Ay! Jakin daw di pa nang padakal mo kanya! Tapno tungtong panak lang kaspay! Di takat di tangan! Ha? Kasasarita ka pa, Angela! Agsubli ka ditoy! Angela! Diyos ko! Apay ang nagbanag akas to iti amin! Amom no kasano ti kapatag ni Angela kanyak. Kabaelak nga ipusta ti amin ko para ken ko na. Anya ti nagkurangak iti anak ko. Tapno pasakitan na iti kastoy. Daytoy kag ti supapak ti amin, Diyos ko. Naikari ka di nga agsagabaag. Agnanayon ka di nga ibturak ti saam ti sususugat a pusok. Aparloy tinadangkas a pasama. Anday ta. Nakaluto ako niti pamigatan mi ka ni Angela. Sigurado, mabisinan day jay no makariing. Ay, tiyanak ko. Uray pa'y kasi jay dararamido na kanya. Isupay lang ti kapatgan iti biyag ko. Sino nga taday tabigbigat nga malatiw? Mabitaang, umayan! Sino nga taday ito? Naimbaga oras mo, Leonie. Sikamot kaya maljon. Kunak no asino ti masapa sa nga ilik. O, anya ti maipay ko ken ka. Nangidaw asak lang iti si Daenyo kini Angela. Nasapa kami na nagudo. Iso nga inlakaman kayo meten. Ano niya? Kinumplitok meten ti para iti kusina ken abas tuyo asidaen ngaging gayon ton bigat. Kunam asidaen laeng tindawas mo. Ngam nini, nagadumatan dagita nga imot mo. Basit lang nga banag dayto, Leonie. Ay, saan ang masapol nga aramidam ti kastoy, Aljon? Ay, nakababain pa'y kitinken ka. Saan na kami napanunutan iti anak ko? Pakaragsakak tibang tulong kada kayo, Leonie. Sapay ko nga. Tadi mo pagkidkidan ti sang kabasit ang may tulong ko kada kayo. Nakababain nga minin ken ka. Nagadun tinaytultulong mo kada kami iti anak ko. Awat ko pagkakabain mo. Tabulos itinakam ken riknak dar aramidek. Ngam, tunggal agkasapulan na. Sikat yas asitgak. Diyak kaya ta panunutem ama ng guntawayak. Adayo iti panunot ko rayta, Leonie. Iti kaano man. Diyak pulos pinanunot rayta. Amo, no kasano ti kinapatag mo kanyak. Uwan Agin mamagi kayo kailan? Hindi ito takasapulan yung magkikitid na. Angela! Oh, saan kip din? Tata, ibati yung amin ang nagita imutyo. Kasapulan mi nagita. Angela? Talaga nga ibatik na gito ibalasan ko. Kumusta kan? Awan bibiyang mo kanyak. Saan nakmat nga anak? Isa-asaan na masapol o kumustaan na kanya. Dita kayo? Nito. Aljon, pasensya ka lang kuman iti panagsasaot yan ako. Sigo din nga amok ti ugali ni Angela. Iso nga awan ti rumbeng nga ikidawam iti dispensa.
Maawatak. Ay, siyak pa ikit ti mabain ni ti kastang ugali na. Leonie, anak mo, kat saan arog bang akaguram? Ngam, tiyan muna kat ampun ko laang, Aljon. Leonie, No asino kiti tinadangko ka. Kagurkurak launay. Tumok no sa dilangit ti gurak ken kuana. Kat jak tupulos mapakawan. Ay, sadak ko. Nabayagan na balo ka. Nasurugan na dekada. Ay, awan mon. Pagbalayanan ti akot-akot tasapin mo. Aging kita. Di mo pala napatinag ni Leone. ni tatang mo. Kasanungay na ito. Nung at na bumiro ka langan iti sa balay. Tatang, Agdadadael ka lang iti panawan. Nung nagdaton ka kumay iti sa balay, ay nakaputot ka kumaitan. Anda ko man mangawag yung kay ti, Daddy! Wino, Papa! Tadi kay mo't naagda ni ti anak, iti day di asawam. nilyo nila yung tinagpitikan ti pusok, tatang. Amo yung ba't ti pakasalitaan, may itinay di biron nga asawa. Wala mo, pinikot na ka. Iso napilitan ka anang ikalay sa kinkwana. Tatang, nilyo ni ti damong ayat ko. Damo nga ayat mo ngam di kay mo't pulos na daan iti relasyon. Gaputan ang ni gasat, tatang. Sa anak an adan ti gundaway anang idarirag itinapudno a panagayat ko kenkwana idi. Naitangarod ka. Iso itatanawaya akon. Kayat ko nga ituloy ti mangipatek ken mangayat kenkwana. Di ka muking ka. Ngaman nga rod, biyag mo day ta. Amok nga uray anya pa iti magbaga kita. Sigurado adi na pula denggan. Lading itik, tatang. Ngem nilaeng liw ni tilinaon ti puso. Amo ka na sakit tinaka mo kanya. Gapo iti panang tumpakken kay di kalman. Naaramid ko laang met dayjay. Gapo takayat ko nga ilintag ti madi nga aramid mo. Kilo ti aramid ko, kat sikatin na lintag kasta. Anak, ibagaman no anya tinagkurangak. Apay ka diya kasta ka. Anya launa iti basol ko nga ikarkarok tay kaskas to inak. Ibagam, tapno ilintag ko anak ko. Sa anak man na perpekto nga ina. Ngam aramidak mati amin para ken ka. Drama! Puno amin nga ibagpagak. Kabaulak ti agsakripisyo para ken ka anak ko. Uray pa'y kaipapananan nga isakripisyo ti bukod ko apang ragsakan. No kasta nga rod, sungbatam tinabayagan na salsalod-sudag ka. Asino ti pudno adadakil ko? Asino da? Angela, Oh, makita yo. Saan kayo ang makasungbat? Madaging bubukod kayo ngamin. Ha! Jak na ko man nagdamdamag. Amok mo't lang nga didak sungbatan. Angela, mabitlaang! Angela! Patagnak man! Anak ko! Saan nak nga anak? Ampun naglaan. Siguro, kinidnap nag idi baby akat inya dayo nakadag iti pudpud na dakal ko niya. Nakayat nak atagi ko an. Saan? Saan na po no dayta? Napatag ka kanya kanak ko. Iso saan na masapul ama amuan tipod mo. Diya kaya ta nakarkaro ang mariribok ti biyag mo. Drama! Basta ti amok. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko! Bakit lang tinapatagkan ka? Iso na saya-saya at no sana ko nagpakita may kada kayo di kaano man. Angela! Angela! Dito na panawan! Angela! Anak ko! Leonie? Lukatam ko man ito eh. Leonie? Apay nga eh. Itapay nga tuk-tuk-tukak. Di na matalukatan ng tarida. Sapay ko na rin niliag kayo na. Adi na makontak. Apay ka ta. At niya nga tinapasamak.
Ag sakit nga ta. Leonie? Leonie? Anya nga tati mapaspasamak kan kuha na di taunay ka. Ni. Saan mo't anak lak ti Mindor? Sigurado nga ron nga dat tao di taunay ka. Leonie? Lukatam ko mara ito eh. Leonie? Leonie, please. Lukatam ko ma. Agyaw anak. Adan aning padak. Aljun, Leonie. Agyaw anak talino katamot lang tiri daw. Kat... Apay kas tilangam. Apay alimlimtag di kiti matam. awan ang yung matadaytoy. Kaya't ko tag may maysa. Iso ano mapalin. Panawan ang pailangan. Amok kada parikot mo. Isu asa na mabalin na panawan kalatan. Ibagam ko makanyak. O niya ti mapaspasamak. Parikot ko lang daytoy. Tsak kaya't ang mairaman ti Huray Asino. Iso panawan ako. Jakmet lang nakaid na pumanawa kakastaka, Leonie. Amumet. Ay ayatin ka unay. Uray di mo pa inaklon ti ayat ko. Nakasaganak lata tumulong kan kay tiyan yaman na pakarikutam. Aljun, Kasaritak ti anak mo. sana na masapol. Agyaman naklangin. Diyak kaya't nga damanan makuna ti anak ko kanya. Nabayagan nga agdagtatulak kan ka, Leonie. Talaga ka di nga awan pulos kay mo dingak di tapusom. Aljun, Ibagam no damat mo nagayat mo kanyak. Gaputa kayat katulungan. Itian yaman akan ito akasat pulam ti kabinadang. Agur uriyakan ka. diyak kaya't amang namnama kay tiyawan. Napatid ka kanya. Ngam kaya't kung ngay pamaysa ti amin ko, iti anak ko. Manipod dimtang niyang hilay ti biyak ko. Isulaangan tinagtayakan ti lubong ko. No naumakan, nawaya ka nga gayat iti sa bali. Nasakit na itangin sa awang mo. Urian niya pati ibagbangam. Yak tumaumang agunoy kan ka. Mangnamnama ak. Alukatam tumat lang tapusong para kanyak. Ngam no saan to ang mapasamak dayta. Di nakto ko mapapabasulan. Awan pagdanagam, Leonie. Takasitin ako nak. Sa anak tong agbalbalayo. Ken, adda aklat ta iti sibay mo. Anak kasagana ang mga dingay ken mga saranay ken ka, Leonie. Hello, Nelia? Ay, Uwen, nakasarita ko na. Naimbagkit di talino ka na madlang tiri daw. Nasaya at meten. Amok ka na bang aran kalpasan ti panagsarita mi? No pa'y madlaw na tangak sang sangit. Amumunti ka po na. Gapo kinyang hila. Wen, saan ka ngagdanag? Tauray saan na nga inaklon ti ayat ko. Adaklat ta ang mga dingay ken mga saranay ken kuana. Wen friend. Amumet. No kasanot panagayat ko ti kayem mo. Sige. Awanan ro ba kapag dalagam ken kuana? Sige. Bye. Aging kat kaano ako kupikupak tinapalabas. Aging kat kaano asidirin nakti konsensya.
gapo iti napalapas. Diyos ko, isuro na ko may tirumbang ngaramida. Diya ka mo, no aging kat kaano alabanak ni si Berti konsensya. Tung palbiyag ko kadi, nga idolin ko kilabanak ni si Berti konsensya. Kabailak nga ta. Tagay mo para yun. Pasak ba lang, pare Fermin? Madam-damak to. Amok ka na dagsan ti parikot mo. May ipapan ka ni Leonie. Taging ka ita. Saan mo pa ilangan agunod dayat na? Balasang ti anak na. Sana bali. Tadi bagak matitrik na ko na pare. Idi kumapay. Awan pa'y anak na. Anya nga agpay sa tipod no, pare. Pudno nga. Ti amo ti kaadwan. Kat ampun na. Ta isut imbaga na. Ado mo ti agdwa-dwa. Anya? Ngamin, nagpukaw din ni Leonie. Ngam kalpasan ti makatawan. Nagsubli dito'y lugar tayo. Ngam di nagsubli. Adan anak na. Ita, Imbaga nakadagay ti kalugaran tayo. Nga ampun na kat anak ti gayam na. uwan pare. Kastamot ibagbaga na. Ado ti saan ama mati. Anya nga ro ti patyenda pare. Kung nadagay ti daduma, anak na. Anya? Saan mo ang mababalaw? Nadakas tang atap, dagiti kalugaran tayo, anak. Sa bagay. Ngam, kumatatang. Saan na kumabat kay pagbagati kasta? Ang mga numasair ni Leonie. Sa bagay, biyag na dayta, katawan bibiyang da. Puno na itatang. Ngamno bilang tanak na, saan ka kade, amaubay? Anya? Ang mga asawa ka, iti sobra ako nada. Anya man ti puno ka nagitatang. Sana ka maupay. Ay ayatik ni Leonie. Awan ka asping na dayta panagayat. Kat sa anak to pulos ngagbalbaliw. Ay, dayawag dayta, kinasuli dayat mo para kenkwana. Ngam kasanong arunan, no awan tulat na tinamnamam. Nang runa kat medyo nataangan kayo mateng. Awan anyaman na tatang. Di napatay kita kanyak. Pulos asa anak ngagbalbaliw. Agnanayon to na ito'y nga ayat para kenkwana. Aginggat maudi nga hangas ko. Ngam ti parikot nga rod, kat saan nakamutakayat. Nakasagana ka mga awat no niya matigasat ko tatang. Ay, hadakan ka dayta. Bagim dayta. Biyag mo. Kan napakasaknan ti pusom. Wen tatang. Saan ka pakadanagan? Kasi tinakunak, nusyak lang ti masurot. Sumapul kalangan iti sa bali, pangibaw ingam di tarik na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O anya, kumusta kan? Sige. Agtugaw ka pa'y, Nelia. Kung naglakit din man yan, day mapaspasamak kan ka. Nagdanta nagkakanag malmalam. Nang runakat di kasi mrakit pwesto. Pasensya ka lang kuman, Nelia.
Sana ka nakatulong ka. Okay laang, awan ang yaman na. Anya ngamin tinapasama. Nagdanta na ka kiti husto. Urayan niya ti aramidag. Kagura naklatan ni Angela. Panagrignak kat. Nagdagesak nga ina. Amom asaan apod no dayta. Amok tinaglablabasam. Iso mabalin ka di. Di kag sao iti kasta. Saan ka kumaamapukawan iti namnama? Kasanon no panawan na ka mamimpinsan ti anak ko. Anyalagan ti pagbambanagan ti piyak ko. Leon, Tsaka ba ulan, Delia? Amok nga min ajak maipaay iti anak ko. Tikid-kid dawin na asibubukal a pamilya. Dahita ti kurang kenkwa na akanayon nga isid-sidir na kanya. Leonie. Kaya't na amaamuan no asino dagiti pudpud no adadakil na. Banagajak amo no kasano asong batak. Pastos kit di ti anak mo Saan na nga amo ti mangbigbig iti utang anaimbag anakam. Kalpasan nga impay mo ti awan ka asping na apamatag kan kwa na. Kasta ti subsubat na kan ka. Gusto, Nelia. Diyak kaya't adan kan dayta. Lading itak, Loni. Ipagpagaklang tipod no, tamaas siya kan ka. Nelia. Di na pampanonotan ti kinasaya at mo kan kwa na. Ti kinaimbag mo nga ina kan kwa na. Anya pa lang ti sapulan na, kat nagsaya at kamot nga ina. Nelia. Anya ti aramide. May salang ti solusyon na rita. Anya ti kahit masawan. Ibagamon ti podno maipapan iti kinatao na. Anya? Amo mo tatsak ka ba ulan dayta? Amangan no nakarkaron to akaguran at ti anak ko. Kat agdanayon nan apanawan na. Kinadaywan na. Anya nga ron ti kayat mo. Baybay am apagpanunutan na ka iti saan anasayaat? Saan ang mabalin ti kasta? Makamuditan. Basta diyak ka ba ulan nga ibagakin ko na ti amin. Tsaka mo ka na ta. Ngam na siyang ti masurot. Ibagam laangan kan kwa na. Tapno saan asikat ti dakes iti imatan na. Sana. Diyak ka ba ulan, Nelia? Nakarkaron nga ibaba na ti bagina no ibagakin ko na ti kinapudno. Ay, tsaka mo no anya ti sawakon kan kalyoni. Saan mo matadang ganda iti ibagak nga amo kapag saya atam. Huston tinapasamak iti day dinanang. Idi impundok rin ko na ti amin. Natay tinak. Gapoy tinalaos asakit tinakam na itinapasamak. Kay kayat ko na siya ti ang sakripisyo. Para iti anak ko, Nelia. Okay. No day ti pangadteng mo. Awan mabalin ko. Ano sam nga rod Ti saan anasaya at atrato kan ka ni Angela? Di kalman kailangan da ka diti boarding house ko. Awang ka din panggap mo nga gawid, ha? Apay, di mo kahit nga daklan iti abay mo. Saan tanangin na dayo? Ano kasta? Kaya't mo nga din natin? Agyanak pa lang nito Ngamawan mapasamak tinagbatan tabris. Anya? Dito yakon boarding house mo agad. Ipakita ka ni nanang akabalak at biyagang ure awanak iti nana. Bilibak mo titikin na tangkan mo na may panggap iti inam. Masurunak kan kwa na. Kasla nagado ti ilim-lim na kanyak. Nakauy-uyawak manipod pa idi ubingak. Gaputa ampunak laang. Sa labali tatakamatan dito Kanagdaak. Ore ko na ngampong ka lang tinutupang ka. Saan? Anyamot ng tikas na pa nagsasaom kanyak. Kaslakit din siyak din ang kamkamat kud ka. Oo, saan kit din? Saan lang kanyak? Okay, nagadukit din na. Umay ka man kiti. Ay, ibatan lang. Anya ka kati. Ibagakan ka nga already tuyak awan mapasamak ka data. Ipalubos ko nga rod tikasta. Ibatan na. At dakan diti boarding house ko. Isungawan nga rod din ti makasing kadatan. Anya pa'y pala angam. May sa ti kape pananti sa sambay mo. Nagasawatan kat awanan at dupay ng arte.
Nelia, tulungan ako maamang sapol ko ni Angela. Manungal daw asa na si Mang Sangput. Anya? Madanagan nakpaikit din. Amang ano anya mo tan tinapagting na. Anya ka kati? Saan man ngamin at tila pang panunutan? Inawagam ka din, dagiti gagayam na? Wan, iso na lang ta. Di dabot ang muti ayan na. Unay lakit din na nga ubing. Napnapanan na nga tan. Nelia, amo ka kagura nagtiyanak ko. Sigurado akay at nakapapasan. Nukas tamat laang, baybay amon. Anya, Talaga mat. Baybay amon ah. Total, kaslawan mat lang di serserbim kan kwa na. Bayam nga agnakam. amo mat, jak mabali na baybayan. Isabali nga ti pa nagpampanunot ni Angela. Kasi nun no bagi na ti papasan na. Hala nga ron. Padasam pa'y nga awagan dagiti daduma agagayam na. Siyak ti umawag kini Angela. Barang nasumbatan na. Hello, Ninang. Apay nga mawag kayo? Nasayaat mata sinong batang matlangan ti awag ko. Ayan mo kadi. Among kadi analausan ti danag ti inam. Dinan amo ti raramidan na. Ibagayo asaanan nga dandanag. Taurean niya tin mapaspasamak kanyak. Awan anyaman na. Taasanak mo na pudpud nung anak. Akalasan ti kasta pa nagsasaong iti inam. Ibagbagaklang ti pudno, Ninang. Didak mo tan ang awagan. Taurean niya pa iti bagbagayo. Saan ako nagawid? Adan panunot ko. Ha? Nakiasawak mo tan. Bye. Anya? Nakiasawa kan? Nakida na akong gumibrik sa boyfriend ko. Anya? Isungay bagayo asaan ko na sa pulan. Total, sandak matlapat patgan. Saan apod no dahi ta anak ko? Patpatgan na kaunay ni nanang mo. Jackpot yan. Nagbasit la ba nagtikayat ko amamuan. Di na pa'y may baga, uno mapatgan. O sige ninang, bye-bye. Kaya manak na nakasaritam, Nelia. Anyat ko na na. Nalawag timbaga di anak mo. Saan mo asapulan tanaki asawa ka nun? Nagubing pailaang ni Angela. Sana mabalin ang makiasawa. Sa pulik ti ayan na. Yawid ko ti anak ko. Anya ka kati? Impakitan ti anak mo nga uraan niya pa'y ti aramidam. Di na kan pagan ano nga inana. Isabay pa'y amtag nakam. Saan, Nelia? Imposible nga awan to apulos ti pakasapulan na kan ka. Sigurado nga umasidag to day chay. Uray kita Saan? Anya ti saan? Jackpot mabali na baybayan ti anak ko, Nelia. Saan ka nagkurang iti anak mo? Talaga kit di nga awan utang na anin pag-anakam. So day chay. Timana wakas laawan anyaman na. Ay, baybayan pa'y laang. Barang agnakam. Amumat no kasano ti panang ipatagkukan ko na, Nelia. Wen, amo. Ngamnas kan mat ama ipaayan iti leksyon. No sobra ti kinatangkan ti ulo na. Briggs, agawin ak pailangan. Kunak man nagdinatan. Apay nga gawid ka ako nan? Inak lang alaan dagiti na batbati agargarad ko di balay. Anya? Sayang dagijay no saan ko mausar. Man lang matikawas ko dito boarding house mo. Sige, Rod. Sige, timaka mo. Nasayat mo't na yung kalaan na giti gargarat mo. Supay kat gatang. Ha? Ikatang talangan iti lamang tanda ah. Ikatang ko kumay iti usar mo. Nagngingi na dagiti kagatangan iti ako naman sa. Ha? Isumat. Bunga dahil dati pandemya mapaspasalan tayo. Talaga anarigat ibiyag. Nang runan mo sana may talunan di kabalay mo kapit kinarawad na ako nada. May lumlum ka iti utang. Siyak ka dito bagbagang? Ha? Ibagam langan o didak kayo tapakanan. Nung naumakan kanyak, tapumanawak langan, itamat lang. Imbaga kaya kasta, kansi ka. Naglaing ka unay nga, pasugnod. Masakpay na. Nagkapara may tanda. Anyamanan. Kaduan na kagpuuri ti pato. Anya? Agsabuta manan? Ay, si kalangan. Saan ko kaya ti maadik? Nagatungartim. Kaya kahit mong tumat lang. Kalpasan na. Sundutan ta iti arak.
Among ka di adakas ter aramidam, Bricks. Nya dakas, nagmayat tubay. Kalpasan na. Agam payag tanto manen, iti kaulpan. Ayan nga tani nanang. Nauli magmatiti balaya. Sikod ano kasto nga oras ti Domingo at patpatukaran ni ti Salas. Dito'y mat kami ni daw ti kusina ti Sigmarkak. Ay, dagdang-dangag iti radyo ti Salas. Tinasayat, agdiretso aklatan iti silit ko. Diyak kas kaso no si Asino ti anda dita. Ninang niya. Ninang, da kayo matgan ka da dito Salas. Angela, nasayaat man ta si Mangpatkan. Kunaknog na nayon ang apanawam tinang. Pumanawag matlangkat. Alaat laang dagiti na batbati akawus ko. Anya? Nagalasan ti aramid mo? Di mo man laurayan tinang? Apay laang. Awan mat napatagay bagakan ko ana. Naimpaglakit din ta si Murot ni Leonie kini Aljon ang nagpasya. Di na nakita kan nang nagtikas ta pa nagsasaom. Oo, makita yo. Napan matgayam nagpasyar ni Narang. Di awan anyaman na ti kaawan ko. Napan pa yun nakidate bayat ti kaawan ko. Angela! Oh, san kit din, Ninang? Kampay idi naladingit ni Nanang iti papanaw ko. Ngam, kinapudno na, kayat na no awanak iti sibay na. Tsaka mo na niya aki kati pa nagpampan. Agyaman ka ta makapagtapalak pailaan. Tano sa anak, ang mga no nakabilkan. Makabil nak? Hay, awan ti karbungan niya mang kabil kanyak. Pastos ka nga anak. Di mo ti agamiris. Nagrabaw ti rason mo apang burbura am iti inam. No narabaw para kada kayo, nasakit para kanyak, Ninang. Anya? Jakmat kidkidawan ti panangisakit yung kanya ka. Gaputa amok ni Nanang ti ayan ti simpatyayo. Ngam saan mo ko maaliplipatan? Nga awan ka iti kastoy a kasasaad no saan agapukan kwa na. Anya? Nagbidot kayo. Amang ano na saya-saya at kumatibiyag ko na adak iti sidong ti pudpudno nga inak. Ay, itayak pa yan nagkapanaw iti palay. Ngamsan ko mailawlaw tiriknak. Maklunak. Kaluksaw ko ni Nana. Nyamjak mo't maawatan. Kasla kailiw ko mo't amakita. Kasla sinumarot iti kaunggak dagiti nasaw kanyak ni Ninang Nelia. Wan, jak mapagdibakan ti bagit. Adagun daw ya kailiw ko mo't lang dagiti arakop ni Nanang kanyak. Sa tino nga tati papanak. Kaslang tatapo pa lang ti panagritnak. Kasla kayat ko ti uminom iti arak Manong driver, idiritsong lang ni di downtown. At dapay gagara kay Jai sakbay nga agawidak. Naragsakak, ikaputa kadua kay takan ito. Aljon, Sapay kumata sana kapadagsin kan ka. Tunggal kinidawag tikas ti agon daway para kadata. Diya kaya ta panunutam, agon kung dawayak ti kinaliday mo. Kapoy ti panang panaw ti anak mo kan ka. anya ka kadi. Kano pa yan nagbalin apadagsen ka kanya? Mababainak na rod kan ka. Tsaka mo, lukasan mo asubadak ti kinasayaat mo kanya. Ayayatin ka unay, Loni. Isuadyak tumao mga agunoy kan ka. Jakmet, kalikaguman ti panang subad mo kanyak. Basta tinapatig kanyak. Naragsaka kon, tunggal kadua ka. Kan, no ada maramida ka kinaimbag para kan ka. Aljon, Ngam no talaga ngawan ka imo dingak di tapuson. Jaki papilit ti bagik. Naragsaka kon.
iti panang ibilang mo kanyak kas gayem mo. Agyaman na, Kaljon. Basta na ito ti kanayo nalaglagi pem. At daklan dito iparakan ka. Aging ka kabalak. Tulungan ka. Iti anyaman na pakarikutan. Ibagakin ka. Pudno. Iti na minsan. Kaya't kung ay pamaysa ti amin ko iti anak ko. Ngam, jak mapaglibakan ti pudno amarikrik na. Leonie, Akluna. Agayatak magtankin ka. puno ka di tinangig ko, Leonie. Uwen. Ay ayatin ka man. Pakaragsa kaklaunay di tangay pagkama. Jak polo sinamnama. Aso papakam mati panagayat. Tinapayagan minatatot ko ka, Leonie. Pasensyakan. No italain ngay naklon ka. Amo. Husto, Leonie. Sana na masapol ngagpalawag ka. Amok ti makagapo. Tinapati kita kanyak. Nauray kumatlaan tinasamit asumbat mo. Ay, John. Uwan, Leonie. Nakarkaro itan kayatin ka. Da kayo kinianghila. Ipaayan tati anak mo ti sububukil a pamilya. Nuday tati kalkalikaguman na. Agyaman na. Umdasa na pakaragsaka. No ibilang mo apudpud ng anak mo ni Angela. No asino tinapatigkan ka. Napatigmatan kanyak. Duha ta ang magigiyak ni Angela. Datati agpaaya bagnos na, Leonie. Agyaman ako na, Aljon. Saan ka to kumangag balbaliw? Dinto mapasamak na ita, Leonie. Itapay. Nagbaliwak. Idi pa lang ko ma. Saan anabailan tinaglabas a panawin a pinagbaliw ti panagayat ko kit ka, Leonie. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maragsakan nak para kan Leonie, friend. Saan ka nagbidot iti day tapangadeng mo? Malaksid ama siya nagmatangkin ko, ana, friend. Nariknak mati kinapudno na. Ken nagrusing matan ti ayat iti kaungga. Katulitak, maragsakan nak para kan ka, friend. Ngem, iti likudan day to yaragsa ka marikriknak. Adamat liday, ana ilimog. Kapot ipapanaw ti anak ko. Kas itinakunak, naibaga na anak asawan. Ngem ubing pay unay asumrek iti na istaduan abiyag, Nelia. Wan, pudno. Iso anak kunak, dumtang to ti aldaw nga agsublimat lang iti denam. Nang runa no saan nga stable ti kasasaat, ti lalaki anak idimnaan na. Nasaya ta simbang patkan. Itay paingor-orayan ka tambisin ako. Nagluto ka na tako man apay ngayon oray nakpailaan. Yakmat intugot ti kalderon. Kasto. Anday ko. Kinunama din naktapasagitan na pulos. Gam naglagagabot ang mga bungtot. Kapilan nakmatan. Kaputo diyak magustuhan tita. Basti pa nagtilti. Sayatan ti pa nagsasaon. No kaya't mo tinasaya. Mga tama! Sumrat! Awan. Oh, kasi mati baby ko. Umay ka man baby ko. Ibatan ng bricks. Anyang ibatan.
Agoy ko! Di nagsinita na di sigarilyo! Nasakit ka din. Saan ka nagdana? Dito ay, uminom ka. Saan? Saan ko na kayat na ito? Saan? Kaya't mo ta isingkil ko ka? Briggs! Amangan mo't no. Nagdapay sobra. Sumusob ka pa, nga muna. Tapno mayat. Kalpasan na ituloy tatagin. Heaven, saan ka diya, my angel? Pasensya kan ano, pumanaw akong dito'y wagwagang. Ay sus! Awan anyaman na. Anya ka kadi. Maragsakan nagtupay tadan bukod mo ang negosyo. Wen, kat babaen da ita ititulong ni Aljon. Nagasat ka pala ang friend. Tada Aljon adi pulos nagbalbaliw. Nga uray na untay atawan anagur-uray. Wen nga rod, friend. Nakaragragsakak para kan ka, friend. Utang ko amin da ito'y ka ni Aljon. Mababainak nga rodan kan kwa na. Pasig a pagsaya atak ti pampanunutin na. Pakakitaan ang napatagkaunay kan kwa na. Nelia, Iso ang nagasat kalat na. Ngamin, dimtang ni Aljon itibiyag mo. Agkalay sa kayo kit din ha? Kasapulam ti katakunay nay. Nang runa kat awan mo ti sirsirbim kini Angela. Ti anak ko nga paiso. Sa dino nga tanti ayan na. Nalagip mo manan ti awanan utang anay pag-anakam. Iti kaano man, friend. Saan ko ang mabalin abaybay ang latan ti anak ko? Amom ti kapuna. Leonie, ubing kapay. Panunutam mo ti pagsaya atam. Saan ang mabalin nga at pagpakat kalatan akasta? Nelia. At damat karba nga maagragsak, friend. Saan kat nga agnanayon nga agsagsagaba ka? Ano, ti kalay sayo. Ikamakamyo tapno, madana ko ni Tiapo. Di tata nga talaga. Di nagsalsab dengan. Ibagbagak mo't lang tagpaiso Mabali na makaanak pa'y ay titalo. Isungag kalay sa kayo kiting. Jack kaya tadagdagan ni Leonie, tatang. Nya pa lang ti sirbi, tinakadakdakkelan nga ornong mo iti bangko. Ore la sa nga pulo jay tricycle mo. Sa bali pa lang ti jeep mo. Iswa ka ba ilamon, ti mangrugi ti pamilya. Tulagin nyo kiting, ti panagkalay sayo. Sige, tatang. Padasik to nga dari nagdatagan ko na. Bareng no manugutan ngagkalay sa kami ti mabiit. No kayat mo, danuron tayo kiting, tapno malpasan. Saan tayo ita tatang? Mhm. Jack kaya takila atin ni Leonie. Abangan pero saan ang nakaskana? Ken may sapay. Maburiburan, gabot ipapanaw ni Angela. Sige nga, Raud. Sikat ibakam mo. Ibagam latan o kaanawan. Wen tatang, saan kayo matanagan? Adda ka madkaya man, Briggs. Nagsaya tin tibiyag mo, babae. Ha? Makaungat ka? Nagsaya tibiyag mo dito boarding house ta nga gililad langit ang naramidan. Madmading harod tirik nak. Talaga. Awan mo matrabaho. Kita man. San pa'y anain na wanda kitinanganan tayo bigat. Tinakpagsasaon ti kasta. Tinaktupay pag ininaon ni nanang iti balay mi. Kasta. Nagal ka nga rodan. Tapnawan mo't tinti pakpakanak. Saan ka na kaya? Anya, ayok ka! Oo. Di ka man kundisang di disang wanak tad. Adda mabisit ka nga. Dandanisan ko naman saan kararamidan ni Briggs kanyak. Sa dino nga iti papanak na pumanawak dito eh. Kasano pa iti biyag kun. Diyak kaya't yung subli niya balay. Nasakit lang ta tinagam ko kaninanang.
Saan ko siguro pasarin ti kastoy? Nadakit isidong dagiti pudpud na nadakal ko. Apay nga minakastoy. Kasuron ko ni nanang. At damat mariknak nga iliw kan ko, ana. At mati man ang tiriknak. Mariknak man di ba nagkapsot ko? Bumaknang ka no kastoy akanain kapig sa to'y kantin mo. Friend? Ang mga nagbalintun dito a restaurant. Nagsaya atin no kasta. Sigurado nga agsubli ni Angela iti sidong mo. No makita na nga asinsado kan. Ha? Ay, nagsaya atin no kasta nga agpay so, friend. Amok nga min, agapo iti kinarigat ti biyag iti sidong ko. Ti may sapay ama kagapo. No apay akayat na ama-amuhan dagiti naganak ken kuana. Kunakmat nga ibagamon ti pudno. Malpasan ti parikot mo. Palagkunam ka di. Kat malpasin at talaga ti parikot no ibagak ken kuana ti amin. Wan Nelia. Amangan no nakarkaro nga agrebelte. Nalangarodan. Saanan aday ti pagsaritaan ta. Jaket nga agsangit ka manan. Gapo iti kapapanunot iti dayta abanag. Kinapudno na. Saan ang maisin na iti panunot ko ti anak ko? Ikarkarigatak laang nga iliw-liwag kan iyaw awan, friend. Hanya kalakit din aya. Yan. Pampanunot tinakunam. Ano saan anasaya at tinagtungpalan na iti sidong tinakidan na ana. Agsubling tumitlaang iti sidong ko. Ay na, nakaragragsaka ka talaga para ken ka, friend. Kamaudyanan na, asidegan ti panagsimpayo kini Aljon. Sakpay kit din ti excited para ken ka. Naragsakak mo't Nelia. Ngam, naragsakak pa'y kuma. No agsubli ni Angela iti den na. Anya ka kadi? Addan bukod na abiyag di anak mo. Impakita na adinakan ka sa pulan. Kitaam, manipod na udi anagawid. Saan na nagaw-awid apulos? Kaya't asawan day ta, saan nakan akasapulan apulos? Nasakit. Ang yaman yung arwad. Kasta at talaga. Dumting ti kanito apanawan ti anak dagiti naganna. Tapno sang wendamot yan ti bukod dabya. Agiya, manak. Tama panunot mo matlaangan day ta. Saan abale? Ta anak mo matlata ni Angela. Nga uray sa dino pa iti ayan na. Wen Nelia. Mangnamnama aklat nga agsubling tumatlaang iti sidong ko ti anak ko. No saan man nga agsubli. Uray maliknaklaang ti panangilalana ken panangipatig na kanya. Ala. Sapay la ko ma. Takas tanto ti mapasamak, Leonie. Wen Nelia. Sa anak ang mapukawan iti namnama. Mabit malay. Sino ka? Sa ikakaditi ka din na ni Angela? Juan, sino ka ngamin? Ay, ako matibibiyang mo kada kami ginanghila. Saan na masapol ang mamam nga asinwak? Tinapatig. Mamwak ang nasaya at tikasasaan ni Angela iti sino mo. Man nakibiyang kamat gaya maya. Siguro da relasyon nyo kinanghila niya. Siguro sikat ikasinsin narak na tunggal rumari di boarding house. Ha? Saan ko ang magustuhan ti tabas ti dila mo? Ibagam lang no korsonada am lakay. Korsonadan jay nal pasakon. Oh, kahit mo ba yun? Inisnugnak mo ten lang. Sangla nga day tati aramidik ka. Oras amamwak, apas pasakit ang ni Angela, tas siyak ti makalaban mo. Ayop ka lakay. Ano ko lang? Nagbabawi ka iti dito yung inaramin mo kanya. Kaniyang hila ti bagi karwa. Ano niya? Kayat mo? Ay, awan makaipagal kanya kure patayo. Hoy! Titakan.
Tiawanan pain? Kaya't mo asawan, nasara ka mo ti pag nanainan da Angela kan ti simurutan na alalaki. Wen, kinapuno na. Nadisnog ko ti lalaki. Sos, amang ano pagikaruan na ni Angela. Day tangaro ti pagdanagak. Yung saan ko nasurutan ti lalaki? No sabdino ti pagbabangan da. Okay. Kasanong orog daytan pare? Madasik to man ti mangwanawan kadakwa day jay. Masapol na makasarita ka ng hila. Kit alukuyok na agawi din ija balay da. Anya ngamin at talaga ti rason aya, tapay pimanaw. At dadamdamagan na kinilyo ni... Yung saan naman ngamin nga ibaga. Iso ang nakaluksaw ni ang hila. Hila! Hila! Adag ditoy. Kapit na di. Nakaida ka matlagayam. Madi kami tirik na. Maululaw. Apa ya maulolaw ka, ha? Akino kan? Kita dyan umakay anak kita kaya mana kastakriya. Anya ka dito tang ibagbagam. Awan amok dito. Ulban! Nay ko. Dahil titilag lagi ba? Iti ka nito mapanik nagaktiatap ko nga ramid mo patayin ka. Anya. Kung saan ka lang nagbito tanggilan. Nay ko. Ibatam ti buhok ko. Salang day kataramida. Mo mapanik nagaktiatap ko. Patayin ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Papaya kasi mo din tinagpalagag. Marigatan ako ni Tisidong ni Prince. Sa bali lakit nga rodin ti Marik na kiti bagay. Kabilan na pa'y. Dosa ka din na ito ay gabot kinasukir ko nga anak. Na ito'y ka di tilakamag. Anya ti aramidak. Makamuditan. Inakagpatulong tininang nilya. Uray no kababain ko ma. Diyak ibantay ti bagay ka ni Briggs. Nakarubot ka mit Leonie. Ada ka di papanan? Wenal, John. Sa pulik ti anak ko. Kasta ka di? Kaya't ko ang makita ti anak ko. Sakbay ti kalaysata. Kailoy ko niyang hila. Umdasan naragsak ko ti pan nakakita ken ko na. Sapay ko matadumar ay iti kalaysata. Sige. Siya kung di makamoy ti Rita. Saan mo napakarikutan? Ha? Anya tikit mo sa wen. Sa pulik ng hila para ken ka. Sigurado ka, ang makadar ay itikalay sa ta. Agpaiso. Agyaman na, Antion. Well, Leonie. Amo ka naragsak ka no makitam ti anak mo. Iso nga aramidet ba't nga ro ti amin. Itikas ta. Agsubli iti sidong mo. Pudno da ita. Napatag ka kanya, Antion. Ngam napatpatag ti anak ko iti amin abanag dito'y rapaw ti daka. Agirub-rubot ka. Anya ti kay tasawan da ito, yang hila? Pumanaw ako. Saan ako na makaano si Tidit nam? Wow! Sana all. Pulo sa di mo tinungpal ti karim kanya, Briggs. Nakadugit din na drama. Agkara sa kitak lang nga rodan. Di nak mo't mapacheck up. Ang mga nonya magtanday ta sakit mo. Pangasim. Masabot ko ti ka kanalak. Ikanak ko ma. Anya?
Oh! Nagswerte kan? Nuadda ka niya. Usarik pa lang ang titid ko king kadanga. Ang asim, Briggs. Hawan may ko. Agawa ang kitita grupo ta makapanaw kan. Tari, ada pa panak. Briggs, talaga kay kayat mo na pumanawag? Wana. Tadda isang put ko sa bali a babae. Ayop ka! Ada reklamo? Awan karbe nga mga reklamo tasan ka ba nga asawa? Kalibin ka lang, mawata ma. Ha? Apay no, igasgas tayo na, Briggs. Kunak no, ayayatin nak. Ginanama mang bugal tayo tinarag sa kapamilya. Yung apay naglaka para kan ka, timang pasakit kanya. Nauma ako nga ruten kin ka. Kita mo talaga ma. Abak mo pa yung tibruha. Makadurman ka. Ha? Mawatam, ha? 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 Ayop ka! Ano ba eh? Ganabam! Ala! Pumanaw ka na. Sakbay ang katiga. Palaw! Day titipletik, Manong. Pasensya ka no, kurang. Okay lang, ating ko. Pinanawag, Tinak. Nagtaligak ni Briggs. Yung kastoy tilinakam ko. Kumaraman, di pa nagkasapulak iti troka. Isulit ang tipag nanay dan ininang Nelia. Sabay kumatamadanon ko. Isulahan ti asin ka. Ngam ti agsubliak iti balay mi. Sa naulpit matngarod ni Briggs. Saan ko anamnamaan na drug addict yawanan bain? Tirigat na. Insungsong nagpayan. Kakapsutak. Maulawak. Sabay ko mahata. Aglulukan na gitituman ko. Ito gagulangan dito ang tirito. Aglusduy ako. Briggs, sa dino tayan niyang ila. Saan ko nga mo? Pimanawan. Ano yan? Pinapano mo? Saan? Iso din nagdisnudo api manaw. Nasa admatan na uma akong kang kuha. Ano ko na? Ipatandak man. Saan nakabunggusan? Iba kang tibuna. Ano niya tinapasamak? Kunak ba't niya batanda? Masaktan ka kanyak no saan mo nga ibagak manyak tipuno. Diyak nga raw dun kaya at iso api manawan. Nukait mo! Sa pulam kat subla ka mo, nukait mo! Asino tinakay day Ha? Angela? Angela! Angela! Ay, Diyos ko! Angela! Inang, mama natanda ka yun. Anyat na pasamakan ka. Umay ka. Umay ka. Mabit lang talo ka taktirida, ha? Umay ka. Apay, akas tamat kan tilangam, Angela. Nagkutong kamatan kan madlaw na kapsot ka. Nina, Ipakamok na ito kininanang mo. saan? Diyak kaya't yak subli jay. Sana ka napatagkan ko nataampon naklae. Angela. Ano naging bubukod ni nanang. Kaya't na nga isulaing di bilang ko nga ina. Iso nga oray ka sanot pa naglamag ko may papanitipod no adalakal ko. Di na ibaga kanyak.
Angela, Day tatiga po na ano apay kagurak. Ipaidam na kanya ka mamamok na gitinagtaudak. Sana po na napatigakan ko na. napatag ka unay kan kwa na. Nakitak no kasano ti panangilalakan, panangipatagnakan ka. Si katinawagak, tasan na kahit ama mo ni Leonie, ti kaadana dito'y Aljon. Sige, Delia. Umayak kita. Saan na nga mo nga inawagan ka? Aday ti sila ta pinagananak. Kasta ka di. Aljon, panagkunakat ka sa pulan ama ipan iti doktor. Amang ano nyakit hindi sakit na. Anya? Agpikpikar ka. O sige, umayak ka na gusto kita, Delia. Ang takit iruwar, tas apsapulag na rod. Ngam awan iti pagnanaadan na itinadya awan ang bain na bricks. Pimanaw ka no, tanarangkas day tsak nga atik. Sige nga, kas dapat na umayak kita. Wan, orayin ka. Katnunaskan nga ipan iti doktor. Aramitam, Aljon. No kasta, sikapay lang timang bantay kan kwa na, Aljon. Uway na. Siya ko ti makamukin ko na. Kasano nga rod? Ipakamok kini Leonie? Panagkunak. Nasaysayahat mo't laing numamon na. Tad-ada makapasultan no saan tang ibagakin ko na. Sige nga rod. Mapanak kidi balay ta. Si kanti makaamok kini Angela. Dakayomat, Tata Arjun. Nininang Nelia, Ada basit na panana. sa dino dayan ko. Inyag na ka dito ospital ang hila balasang ko. Ang yaman at kada kayo. Uray na sa baraka, tinulungan dak. Wen, awan anyaman na dayta. Ngam ni nanang. Sana ka napatagkan ko na. Nagbidot ka. Napatag ka unay kininanang mo. Nakita ko no kasanot pa nang ipatignakin ka. Pati na ko ma. Saan? Pag inalaan, tinapatagkan ko na. Iso nga uray agri ka takatikas taunay. Uray mataya kitan. Sana ko nga subliti sitong na. Sana ko matin nga pakita kang ko na. Angela, Tilaan kayat ko. Numatayak man, gapoy tidyak amo sakit ko. Mamamok matdagiti pudno ada dakil ko. Kayat ko mamuan ti makagapuno apay nga impaampun dak. ngem siya kung ti makipagpakaasikan ka, balasang ko. Saan mo kumakagura ni nanang mo? Ladingitek, ngam sana mapunas ti pungtot ko naluksaw ko kanikwana. Ngapay aklunek. Adagon daw ay kailiw kumat. Ngam, mas tadada kagurak. Saan ako na mas dawi ti dayta? Gapot asan na kang ampun laeng. Ngem kit di. Isutipot no nga inam. Day tati kinapod no. Ket amok. Kaguranak ni Leonie ti daytoy nga impagakin ka. Sino nga tatisa nga ini? Wen, umayan, mabitlaeng. Si kamot gayang, friend. Sumar ka ah. Sige, friend. Dito ako nagtipagsaritaan ta. Tanapatag-unay ti bagat. Diyos ko, anya tinapasama kiti anak ko, Nelia. Agpalas kakit din. Tama pantay, Jay. Sino nga rin timang babantay kan ko, ana? Pinanawak ni Aljon. Taisot inawaga. Gusto ka di. Kasi tinapunak, friend. Saan akayat nga ang hilangay pakaam mo? Nga da balay. Isuan ni Aljon ti inawaga. Sige, tinapatay.
Adan ijay ti anak ko. Mataming damat laangan no anya ti sakit na. Diyos ko, nakakaasi ti anak ko. Angela, anak ko. Apay ang nagkutong kamatan. Apay akas na tilangam. Anya tinapasamat kan ka. Anak ko aya. Di anak ko pa. Kailiw ka una yun, anak ko. Pudno ka diya sa anak ampon. Kasi kati pudpudno nga inak. Sino tinangibagakan ka itid ay ta? Di tataal dyan. Anya? Ito ang sumbatan nak. Pudno ka diya si kati inak. Sumbatan iti sangit. Sumbatan ti damdamagag. Pudno ka diya si kati inak. Wen, siyak anak ko. Siyak ti pudpudno nga inam. Anya? Magawanan no naglibagakan ka. Saan ko na mabilang no namin ano adara sa dinamag kukun ka? Apay hindi bak mo nga naknak. Apay nga ibag ang ampun nak. Di na kayat nga nak. Apay nga hindi bak mo nga naknak. Apay! Apay! Sana ka sa anak ko saan abot no na ita? Di na kayat nga nak. Isuway na ng ampun nak. Sana? Diyak la kayat nga damag ka. Tadya ka mo ti isungbat ko. Nabatag ka unay kanya ka na ko. Saan? Sino ka nga Dapat gan kanya ka na ko. Kabailak nga isakripisyo ti amin. Para kan ka. Kasama ti kasasad na pare. Siguro, mabayag ba siya dito ospital? Nagkomplikasyon iti sakit na pare. Imbaga, tanapanunot natin ang panaw iti dadya lalaki. Tadi kat adda ko maanailo di ti maiparit nga agas. Kakaasi ni Anghela. No saan anak na tipal, kinsaan anak ataray ti awanan bain itya tao. Amang ano napatay ko. Imbaga, tasaan mo anapatay? Dakdakkel ko maaparikot. Huwag nga rod. Ni Anghela ti pakaasyak launay. Nakakaasi ti lang anak. Imbag man, tanapanunot natin naggamang galinelya. Huwag nga rod pare. Ken, napanunot na ti pimanaw ko ng pare. Kahit masapol pa nga ta, amarehab. Saan ko nga mo? Depende. No anyan to ti magawa no advice ti doktor. Kumusta ni Angela? Leonie, friend? Nelia, friend. Masya nakunay iti anak ko. Kumusta ti lab test na? Anya ti ko na ti doktor. Diyak kabailan na ito'y, friend. Apay nga nin. Anya ti ko na ti doktor. Kunada, no saan anasigod? Amang ano ang tinag-alokemia no cancer iti dara. Agyaman tayo. Danayag adagos ni ti hospital. Pasol amin. Tinakilipinan na. Malaksid ang nagar-aramat iti maiparita droga kan alkoholik kan ti anak ko. Nagyan ti kastiyo nagpanagan na. Nabaybay ang ti anak ko, friend. Basol ko tinapasamat kan ko na. Ala, saan mo napabasol ti pagin? Ano sa anak ko maginura? Nalabit saan na nagdalaw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Adda ka di imbagbagam ka ni Aljon. May papan iti pudno a kinatao ni Angela. Ha? Awan. Awan na pulos na sasaokan ko na. Tatayo laang iti day dinanang ti makaammo iti pudno. Awan apulos ti makaammo. Ammo ni Aljon na siya ti pudpudno nga ina ni Angela. Ay, kasano na pasamak dayta? Leonie, agsalita ta kumana sa yahat. Ikan na kumay ti taway ko nagpalawag. Sige. Ibagam noan niya ti ammom, Aljon. O sino ka kadi talaga, ha? Apay nga ammom ti maipapan iti palimod ko. Leonie, Patanak! Kaya't kung agtaod a mismo kadagiti bibig mo ti sumbat dagiti sarudsud ko. pakawaran na ko ma. Saan aday ti kayat ko ang manggagan? O sino ka talaga? Siyak ti ama ni Angela. Anya tinapasama ka na kayo. Rumbang kumaasan kayo nga gap-apa. Ta adda niya ospital ti anak na. Kan umadan din ti kalay sayo anak ko. Siguro sana na matuloy ti kalay sa amin, tatang. Ne, saan ka amawatan? Ano ti mapaspasamak ka na kayo ay Dakkel ti basol ko kini Leonie. Nalabit. Awanan ti nakapakawan ko. Gapoy tinaramid ko, tatang. Mati kawak. Yak maawatan dagiti ibagbagam. Siguro. Uray si katatang. Kaguran nakmeten no maamuam tinaramid ko kini Leonie. Anak ko. Aklo nagmetkiti. Basol ko tinaramid ko. Nagbalinak ama naging bubukot. Ha? Ayat ko lang asan amatagikwati sa bali. Anya garon ita? Basol ko ti amin, tatang. Dayto yan, ti supapak tinaramid ko. Nagsilay ti abasol mo, pare. Aklo nagpare. Ngem, gapoy tinalaos sa panagayat ko kankwana. Kasano ko maamay bagam a panangkayat? Kat nagdakas tinaramid mo kinakuha na. Saan ko kami nakayata sa palit ti makaikot kankwana? No saan na ka ama pakawan? Awan maaramidam. Taura sino talaga akagura na ka. Mariribukan ako na pare. Saan ko nga mo? Noon niya tirumbang nga ramitin. Kan asayat nga ramitin. Awan sa baling aramidam, no di ti agkid daw iti pamakawan kan kuha na. Nga mamok. Amok adinak mapakawan iti inaramid ko. Pues, ti aramidam, ipakitam ti panagbabawim. Adda iti ospital ti anak yo. No kasta, sika ita ti makatulong ka nakwa na. Nang runa iti magastos na iti ospital. Uwan pare. Babaan naman lang na ita. Makaaramid ka itinasaya para ka nakwada. Kumusta ni Angela? Dakal mo tanti pimipyan na. Ay, nasaya at nga ron no kasta, friend. Ngam,
Dakal ti magastos iti hospital, friend. Saan mo pailang apanunutan, dayta? Tinapatag kat daras ti panagimpag na. Patibkaram ti pakinakam mo, friend. Laglagi pamada ni Angela amang namnamakan ka. Nelia, friend. Apay ang mapaspasamak kanyak ti kastoy. Tiyak masumbatan dayta sa lutsud mo. Basta ti makunak. Ikagumaam ti agbalin anatibkar. Kasta ti kasayaatan ni Aramidam para man lang iti anak mo. Wen, friend. Ikarigatak ti agbalin anatibkar. Gapuman lang iti anak ko. Kang runaan ti amin. Dumawat kay ti kaasi ti Diyos. Tapno iso ti mangigiyakan kay tinasayaat nga Aramidam. Nagsakit, friend. Inayat ko ti jak amo anang idadanes kayam kanya. Leonie, Kunak no napanawa kunday di akalman. Ngam nagsubliman ang tipait kan sakit niya yung palay kanyak tinapalabas. maawatak tirik ng friend. Ngam di ka pa itagal iti sakit amarikrik nam. Kapo iti natuktanam. Diyan mo. Nanya ti rumbang ngaramitan na niya. Paniribukan ako, nay. Agsasanggusam ti pariko ta si Mang Baikan niya. Panubuklaan kan ka dito. No sa dino ti pagpatinggaan ti kinatibkar mo. Ti pamati kan panagtalag mo iti apo. Nga mapaya masuuta kiti gastoy. At yan nagbasulak iti namarswa. Friend, awag makaibaga iti ka. San ko nga mo na pangalaag pa iti pigsagan kired ko. Laglagi pamada ni Angela amang namnamakan ka, friend. Saan mo ano palipatan day ka? Nelia, amok nga oras si kakit kaguranak maten. Kayat ko lang nga mamuan ti kasasaat dagiti aginak. Panagkunak, kasayaatan no di ka pailagpakpakita kadakwata. Nang runak kinilyon Maawatak, Nelia. Nasayaat. Gaputa saan nga rabrabag tinaduktalan ti gayim ko, maipapankan ka. Napayak a panawon nga inalilaw mo. Takis kagkayam. Nagsakiti na ting gantim balikas mo. Anyang harat. Aklonak. Tita ka man laangan. Diyos ko. Nakasaganak nga aganos. Kanaguray. No kaano ayit nagdilyo ni ti pamakawan kanya. Nakasaganak nga agsagaba, Diyos ko. Dawatag kan kaapo. Saan mo kuma pabaybayan ti anak ko? Amo kong taramitak. Babanda ito'y makatulong ang kadakwada. Inyakal tati anak ko iti private room. When no pay ward. Awan mat na ibagbaga. Kan, saan damat nga imbaga no asino tinampayakan iti anak ko. Basta isukan mo tibilin. Nakaturog pa ilaan ni Angela. Nakakaasimat ti anak ko. No ba'y kasta? Agi ama naklaangan. Tanasapsapaan na yung titoy.
Angela, kumusta ang tirik naman, anak? Angela, amo ka kagulalag. Gapoy tinaduktalam. Gapoy ti indibak ko ti pudno a kinataom. Pakawanin na ka, anak ko. Nagkidam. Amok lata na di na kaya tadeng kanti bagakyan ko na. Kagura naglata ti anak ko. Anak, oray kagura na. Ada aklat ta dito'y abay mo. Ha? Ibagam kanyak no anya tinasakit. Saan ka baybayan, anak ko? At tuyak latamang ipatpatagkin ka. Namabalin na kumasya kunti mang baklay. Iti sakit mo. Asyag laangan ti agsagaba. Kan agrigat, anak ko. Arabidag. Agi na nakamatan. Ang mga nusikamat kagsakit na baybay ang tibagim. Masapol ang napigsakan na salon at kakanayon para iti anak mo. Sikapay lang harot ti makaamo dito yung hospital, friend. Agawid ak piit. Inak mga la iti aramatan dito yung hospital. Nalangarod, siya kung timakamo kini Angela. Uray tadamot tinalag ko di pwesto. Isuda pa ilang timakamo ichay. Agi amanak niya. Gayam ka talaga. Mapangnamnamaan ka iti kakastoy akong taway. Saan man aday ta ti panunutan? Aggayem ta, isong agtinulong ta kadag iti kakastoy agon taway. Agi amanak niya. Nalangaroten, agawid kan. Tapno makainanakamot nga uri pagbiitlaan. Agi amanak manen. Uray no inton malam kalangan nga umay. Iturog mo pa lang, friend. Kasapulang mo tinananay nga ina na. Wen, padasak ti maturog, friend. Saan na ang apatasan? Saan ka ang tanag dito eh? Siyak pa lang ti makamo amang bantay ken ni Angela. Agyaman na, tanauray ka, Leone Balasang ko. Tata, Nabuwag kinapasama kat kinawag ko ba ngagsarita kayo anaimbag. Pagsaritaan nyo, ti kasayatan nga ramidan nyo. Sanugura ti pagturahin nyo. Awan na saya at pagbanagan nyo. anya nga ruti kayat yung aramitan. Agragsakak gapo itinamuak. Manu atawan asaem tinagumok iti kaunggag. Gapo itinaramid ti anak yung. Mauwatak no niya tirik na nga daking kaita. Pulos na dukduktalan no asingot ti ayok anang idadanes kanya. Leone, Namaglaangan. Anigayam aljon ti ama ti anak ko. Nasakit na ita para kanyak, tata. Nang ronag at nasursurok ngayon na yan. Kapot impagpakita na akinasaya at kada kami nga gina. Kayam, demonyo. maawatak. Nagbabawian ti anak ko tinarabid na kin ka. Kaya't na nga ilintag ti amin. Gapo man laeng iti anak yo. Makisarsarita kita kasama. Saan ko akanunungan no konsentir ang tinarabin na? Ulit, gapo man laeng iti anak yung ada iti ospital nita. Gapo man laeng iti apok. Amo ka na sakit parakin ka. Ngam saan ko maasakit kinda kum ti pagturayam iti na ito akong daway balasan ko. Sanda ka mapabasol, tata. No kumaykayab-gab ti pungtot kan kurak kan kwanita. Tiyamok, naging bagatao, gayam, may sa iro. San ka mapabalaw iti day tarik nam? Ulitag, gapuman laeng iti anak yo.
Kang runan ko mapanunutem ti kasayaatan para kinkwana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasaritak ti doktor na. Ket namak ka sa saan na. Kasapulan nakita ti anak ko, Nelia. Ngam di na pa'y amo ti pudno, maipapankan ka. Awan panggap ko ang mga ibaga itipod no may papankanyak. Pangasim. Palubusan na kumamang kita iti anak ko. Sige, ngam darasam ko malaang ha. Amangan no kala at adumtang ni Ronnie. Kumusta ka, Angela? Nasaya at matantirik na tata. Agpapigsa ka, ha? Agpaimbag ka. Naimbag kayo pa Takasta ti bagayo. Kanimbagayo kanyak tipod mo. Siguro, nawan kayo. Agnanayon ngay limlimod ni nanang tipod mo. Angela, malasang ko. Inanlilaw na. Imula na iti panunot ko nga ampun naklaan. Siguro, ibain nak nga anak na. Kalpasan na nagsikog. Iso nga imbaga ng ampun nak. Angela, Di na kayo na may babain ka dagiti makama kan kwa na. Malasak siguro tibiyag na. Iso kay naramid na tikas jay. Di nakpila amin pinatay. Hindi sikong nakpila. Una hindi kaya naknak. sana po no dito, Angela. Dapat ikauna iti ina. Saan? Inarabid na tikas jay. Takayat nakalang apotektaran. Jakpat yan! Imbaga ng ampun nak. Tadi na kayo ta may babain na nagsikog abalasan. Saan? Nasaya at tinam. Kapailan nang aramidin ti amin para kita. Awan, awan na ita. Sikatin ang patpatibkarkan kwa na iti kanito apa nagsagapan na. Anya ti kaya tiyo asawan. Sana dakas tinam. Tauray siguro imposible. Kabailan nang aramidan para langkad ka. Sipot na itao ka. Pagsaya ata makanayon ti pinampanunot na. Kat naimatangak amin dayta. Anya? Wen, iso adi mo kumagurayan tinam. Tababain kin ka. Naglawag kinali na madalan na. Gapu iti napasaran na. No awan ka ang nangalaan na itibig sana. Jakmet amon no anya tinagbambanagan na. Apay nga magbagam tikas na kanyak. Gapu tasaan alinanang mo ti rumbeng agurayam. Tulikit ti amam anang tatagal itibiyak na. Anya? Ama mo yung ti amak? Ibagayo na asino? Asino ti amak? Asino? Sige. Tirupak. Ipampas mo sakit tinagam mo ang ingay kayat mo. Sanak nagreklamo. Kaputam mo anak to pasulak. Leonie. Di ko lang kadi, magsayan ti sakit ang marikrik na tunggal kabilan ka. Ha? Saan? Tanakarkaro ang maiparupa kanyak asik ka ti makagapoy ti amin dagitoy. Saan ko ang pagtalikodan tinaramid ko ang basol? Makasakanak ang mangawat noon niya ti panusa ngay pay mo. Sikati makagapuno apay adi nagpulos maipatag ti anak ko. Tadyak amo ti maipapangkin ka. Awan na pulos ti maibagakan ko na tunggal agdamag kanyaki ti maipapan ka nagiti pudpudno adanakil na. Leonie. Sikati makagapuno apay ang nadadaal ti biyag ko. No apay akagurguran at ti anak ko. Makawanan na ako, Leonie. Naramit ko ti kasyay. Kapoy tinalaw sa panagayat ko kin ka. Palagayat! Ayat
Kadi ama ko na ti inaramid mo kanya? Saan ako nanawaya itinaydiakan ito? Gaputan na pilitan anang ikalay sa itinay di Jerry. Kalpasan ti parang pikot na kanya. Anya? Awan turid ko amanyam amo iti bagik. Idiin si mo ni Anghela. Kaputan mo kasi babasulak. Lino ko na itinaunday a panawen, Aljon. Aklo na. Ngam itilaangan panang tultulong ko kada kayo ti amok apabuspusan. Tapno oray kas kasano. Makasidag ka kada kayo nga gina. Managing bubukod ka! Ayok ka! Aklo na. Aklo na. Ama naging bubukod ak. Dakasak. Sapay ko mata mapagkawanak. Karunaan na. Mapagkawanak ti Diyos. Taga po kanyak. Agsagsagaba ita ti may sa aparsuak napatag-unay kanyak. Amom ka di akas labom ti barokong ko. Kapo itinalaos agkorakin ka. Ngam, apay! Apay ang nasursuro ka ngayon na yan. Leonie, nakasaganak nga gikaro iti nagbasulak. Pamalunak no kasta ti kayat mo. Tapno magsayan na ti sakit na marikrik nam. Diyan mo no kaano nga agkul pa na ito'y amarikrik na agkorak para ken ka. Aklo na. Nga uri anya pa'y teramidim kanya. Tila ang kidawag. Bay anak amang iti pagribangak. Kini ang hilakas ama. Nasakit tinatugtalag. Ngam amom ka din no anya tinakarkaro ang nasakit. Ha? Leonie, Uray ang mo kasi ka tinang dadahal itibiyag ko. Uray ka korak ha. Saan ka lang na mapunas iti puso ko? Leonie. Napakawan na kakadin ni Leonie, pare. Saan pa'y pare? Ngam, saan naklatangag sa arteng? Saan nakamapukawan itinamnama? Aramidik lang tati amo karumbay para ka nagitaginak. Gusto ka. Kasi tinakunak. Aramidom ti singasin ko. Mariknadan tumatlaeng. No kasano ti kinapatag mo kanakwada. Wan pare, nakasarita kong ti management ti hospital. Siyak ti mang bayad ti bill ni Anghela. Nasayat. Imanugot mo ti Delia nga isot ng tudak iti maigatang iti agas. Good. Aramidik kami nakabalak pare. Nangrunakit kasi ti kasasaan ni Anghela nga anak mi. Gusto na ita. Hala, sarong karamin to kanibakit ni Anghela. Nagdakil ang tiutang ko kan kanilya. Asus, saan mapanunutan dayta? Saan abali? Tadakalang din nagbaliwan ni Anghela. Ininutin nga agsubsubli ti salon at na, friend. Ngam, kasapulan ng tupay lati akas na. Kung nati doktor, masapul nga ag medication. Aging ga itinaan-anay ang maimbagan. Dakal lata ti kaasi ti apo. Saan mo apagtanagan dayta? Nelia, Ti panunutam, iso ti panagimbag ni Anghela. Kan makaawid kayon tun. imbagamot kit di ti doktor na. Ituloy nanto ti agaga si Jabalay. Dayta ti kapatgan ita, friend. Nganti gastos, saan na parikot? Mapirukan ti kwarta. Gusto na ita ginaramid mo, anak ko. Saan mo asayang ti mabusbos when magastos mo iti pan naka-hospital ti anak mo? Wan tatang, oray may ibus amin nga ornong ko. Basta para iti anak ko. Uwan Tauray, kaguran na kanila yun basta may tid mo ti agpaay iti anak mo. Uwan tatang, kan mangnamnamak latabo mao tumatlang tiguran na kanyak. Gapo man lang kini Anghela. Wen, husto. San mo apo kawad tinamnabam? Ken masapol at aggadam na ita apam makawan.
anak iti sa sarong karyo, pare. Awan ang yaman na mare. Kumusta niya Angela? Kaasi ti Diyos, dakkel mo ti pimipyaan na. Bakit nasayat nga rin kasta? Aday ta, kanayo na nakaturog. Gusto lang, tanong, daras nga agsubli tipig sana. Kitagyaman na klaangan. Tanasapsapaan na yug dito ospital. Tano saan? Tsak lang mon. Amangan no kimaro ti sakit na kat nagtinag a kansar. Nay magata na panunot na tipimanaw iti din natin nakidinaan na. Namo ka nakakaasigayam iti na may anday jay abriks ken ko na. Buwan nga raw. Lumapalin ko maapagpayadag ti awanan pain. Tandanin na isagmak ti anak ko gapuken ko na. Anya ti ko na Leonie? Nabayadan amin ng tibil ni Angela? When friend, ma-discharge sa ni Angela ita. Ket kagap-gapog iti billing section. Imbagada kanya ka nabayadan amin nan, ababayadan na. Oh, di na saya at no kasta. Tapnawanan parikot. Asino tinang bayad? San damot nga iba ka? Kasta? Nagdakkel ti bill ni Angela. Ngam, nabayadan aminan. Intin nagtilangit day ta, friend. No asino man ti adaan na balitukan apa nagpuspuso. Makaamon ni Apo Diyos amang subad iti kinaimbag na. Ada atapag no asino. Asino? Ni Aljon. Sana ka nagsasao. Manipod na duktala ka sa anak gayam nga ampon. Nabayaga ka di ospital. Aging gana nga dakon dito'y balay. Ita, ibagayo kanyak no asino ti amak. Anak ko. Sumbatan ta ko ma. Day talang ti kayat ko amamuan. Angela. Napakawan kayo ni ti panangilibak yo asyak kat anak yo. Ngajak amo ti gapuna. Ita, ibagayo no asino ti amak. Jak imbagbaga ti amin ana pasarak. Anak. Gaputa awan ti amok nga itutok nga amam. Anya? Kadjak kayat ama ulit tinapasamak iti day di lolam. Idi impudnok ti amin ken ko ana. Naatake. Ket bulon nan tinatay. Anya amin napasamak? Isu ngayon karik iti bagik anasaysaya at no agtalina ed apalimot ti. Ano lamin? Adimon maamuan ti kinapudno. Yamsan kumat at tunggal ti kuntawan. Anya ti kayat yung asawan? Siyak ti makagapoy ti amin Angela. Ha? Aljon. Itay pahingaddak ni Taruha. Ngam saan ang nagpadlawadagos ko na kayo. Panapas nagti panagsarita yo. Aljon. Leonie, bayama siyak ti mangilawlawag kini Anghila iti amin. Anghila, anak. Kalpasan ang may bagakan ka ti amin. Sapay ko ma, tama po na ti sakit tinakam mo iti inam. Ganit, sapay na ko ma, tama pagkawan lakbet. Nana, arakupan na ko ma. Ha? Kaya't ko arik na antibara ti arakop yo. Angela. Angela, anak ko. Pakawanan da. Ginurgura ka. Najak amo tiga po na. Gusto na anak ko. Awan baso mo. Magdasan kanyak, di pa nangarakop mo kanyak. Amumbat nga idi pailaan. Iba't patag ka, unay-unay. Pakawanan dak. Ita lang yung balikas ko dahito eh. Uray jak imparik na ti pamatag ko. Uray jak imbalikas idi. Anak ko. Pudnagin muraak. Kinaluksaw kayo. Jak di maawatan ti puso. Ngimik-ikis tinalaw sa pamatag ko kada kayo. Angela, anak ko. Pakawanan dak iti panang paspasakit ko kada kayo ti kalabas. May salaan nga arakop mo anak. Napunas amin ang asakit ang marikriknak. Abo nga tinasaam ana palabas. Anghila, anak ko. Arakopan dak na napudno ngay ayatan dak nga anak yo.
Nadalagi ti panakaikarik, anak. Maikari kayo. Anak ko. Tatang. Yoni, friend. Nagdakalan ti nagbaliwan ti salon at ni Angela. Nagmaris matlangan ti kudil na. Wen nga rod, friend. Sana nakas idi nga aglulusyaw. Nga masapul adi maisardeng ti panagagas na. Wen ha, adamot ni Aljo na makaammo iti maigatang iti agas ti anak na. Okay, kasano kayo matan? Kasano nga? Kasanon tinatungday anatulag. Natulag. Akasaryaw ah. Saan ko ang masungbatan dayta? Tauray agimbag ti puso ang nasugatan. At dalat ta maibati na apig. Agyamanak. Tauri kas jet pagpakita kada kayo. Ada kayo latay ti sibay ko. Gapot a pagrebengak dayta nga inam, anak ko. Angela, anak ko. Nasayatad da kayon. Da kayo adwa ti kasaritak. Napatit ti bagak. Anya rin anak ko. Agalay sa kayon. Angela. Kaya't ko ang mabugal ti pamilya tayo. Lading ita ka na ko. Ngam saan ko pa'y masungbatan dayta. Panawan laeng ti makaibaga. No kaano anaan-anay ang maimbagan ti puso ang nasugatan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.